Kardom Karbi Anglong arat, election ke tebok hetlo lapenke penang atum neliphan arjulo, sir nangli ke komat a-party aphansi vote pipo pulo. Lapenke neli nanglitum aphan nangchethan same, mate la neliphan nangkarju atum aphan neli chethan same kroikredet tahai adik atum abangke, mate adik atum abang kroi tahai. Athe neli physically non make politics atum abangke involve dundelang, lut dundelang. Neli meeting sitame dunde pinlang, political party a-meeting pu abangke neli ke nohok sitame dundelang. Sitame achar achar pen abangke support bomlo, nanglitum sitame chini tahai, neli video kaselam sitame mesen along ke mesen pu dunpo, hingnodak along abangke hingnodak pu pudun nangkoklo. Lapenke komat aphansi vote pinangjilo pu alam jongsi ilitum charjulo pulotangte lake methangsi charju nangkokpo. Non kachari bom atum keklem kedo kedam satisfy lo ma ilitum, mate ning ingsamlo ma, mate ilitum la-an sose akemesen lason van un hilang ma, mate kevanji ason dolang ma. Lapenke non kedo bom, non ruling bom atum, madhule ruling sitame lo, non amat ke BJP lo, non ruling bom atum alanglitum kopi kopi ason lo keklem dam un-e. Pangbar dam nang, non alangtum keklem dam un-e ason dolang. Article 244A aputhak sitame Assam Assembly along sitame kachesong thonani, Council along discussion tho lahai abang ilitum arjupon long-o-elang. Lapenke PGR, VGR halabangso aputhak sitame Karbi atum aning khang abangke halabangso adim abangke eviction nangpo pulo, illegal settlers atum aphan abangke. Sitame klem theklo ma, hala sitame klem thekthe. Lasonsi ilitum prekjam prekjam a-question ilitum methang aphan charju nanghelang. Non ove kimi atum, non youths atum avarsai mesen mesen longlo ma, merit base pensi voreng avarsai pilo ma, lahai sitame ilitum methang methang sitame charju nangji. Lapenke isi thetan a-question abang ilitum sitame charju nangji. Development funds, lapenke prekjam prekjam scheme, a-project, halasi kenangji ma, mate ilitum greater autonomy, ilitum Article 244A kepachunsi kenangjilo, mate ilitum land protection, ilitum longle phelang kacheroikomji aron kaselam lahai implement lahaisi ilitum kenangjilo. Neli non kedobom asorkar along rengdunbomlo, labangso a-party pensi neli hem neli rit sitame dolo. Sitame halabang mathachot abangke chokchedetji. Ilitum matha nanghelang, neli kelong ason thakthak kadokave Karbi Anglong arat sitame longlo ma. Pen an ke non an sitame kachingthurdunde atum do-olang. Nanglitum kopi tong ketheklongle. Lasi halahai kadokave atum an sitame equally alanglitum sitame rengdok rengni pen dolonglo ma. Neli opinion mate neli kematha komat aphansi kepahaisi kemejilo pu neli kematha ateng nanglitum aphan sitame nangthanponpo. Sitame bangso aphrang ilitum isi athihek pen tomo chethan nang, neli konat tong kelong, neli labangso tomo sitame neli ning dolang. Alam abangke bangso tomo ke Langtuk along kedo chonghu lapenke hala Talu along kedo chonghu. Bangso tomo lake kabonda tap atomo thaiji, lake real atomo ke, lake chonghu atum atomo ke ave masi avelo, sitame isi pangbar dam nang ilitum. Bangso Langtuk along kedo chonghu abangke kaike sitame satisfied lo. Mate alangli kedo adim abangke ning samlo. Athe alangli kaike sitame bangso alangtuk arlosi dover lapenke alangli abang mathaji ke, la-an avelo, lapen abat kedam athai avelo pusi mathalo. Sitame hala Talu along atum abangke chinidet, ko-ansi kethe ma Talu damlap un-e, alanglitum chini. Lasi halabangso Talu along achonghu abangke la Langtuk along kedo achonghu along vanglo. Chingki chethanlo lapenke nangdunnon pu arni ponlo. Halaso achonghu aphan abangke, la Langtuk along kedo achonghu aphan abangke nangdunnon, dak ke adim bihek, chopan athai ave, jui athai ave, enjoyment ave pulo. Laso pusi nelong nangdunnon, neke Talu pensi kevanglo, Talu along ke nangthepik, hadak ke natsi kedamji ma, kedam pachetang masi un-e, kachopan sitame pachetang un-e, thepik pulo. Sitame hala Langtuk along kedo achonghu abangke laso arleng ke chobailo lake. Dak henlo kemenailo. La chi-ovet nangtum sitame thekpon longpo, Langtuk ke ko-ansi thelo. Ajale chethan sitame bangso achonghu abang reng reng bomlo, bangso Langtuk arlo abangke sitame la-an sose akethe adim dothulang, Talu pu abangke chininedetlo. Amatsi hala Talu pen kevang achonghu aphan abangke nangkechobailo, nangthan tap ri dak ke, ningje tap ri pu amatsi hala angsong do abang ta aphi abangke, te dang male padonang pu amat alangli abangke damthu chuilo. Lasi ilitum sitame kematha keparsik nangji abangke, ilitum kematha abang ingtui hoi nangji. La-an vetlo. Ilitum abangke paphrangdun thekthelo, chingthur thekthelo pu abang mathathedet nangji. Lapenke opportunity, itum avarsai keme la-an sose avelo pu abang mathathedet nangji. La-an sose sitame dolang pusi mathapon nangji. Itum aphan achichi chacha nangkipi ason pensi ilitum abang satisfied detlo pulotangte ilitum ke la-ansi dokhang jangpo. Jongsi ilitum la-an sose ke-ong ason mate keme ason jongsi churi thulo pulo tangte ilitum longdet tahaiji. Ilitum jongsi akethe ason, ilitum jongsi churire pulo tangte ilitum la achichi chacha pensi satisfy po, ilitum hadang aphansi thipo, virkokpo, avedetpo, la-anvetpo. Methang akai punon mate asorkar punon kelarji aphan mathathe pulo tangte lake la-ansi dokhangjangpo. Isi alam jongsi ilitum charjulo pulo tangte candidate si lang nangji ma mate party si lang nangjilo pulo tangte both side hihin sitame lang nangji. Athe nanglitum mathatha, a party abang strong piklo, mesenlo, sitame hala candidate abang bo-oijoi pulo tangte chokji ma. Lapenke a candidate abangke mesenlo sitame hala ideology, hala party ideologies abangke hingnodak, kadokave arat abangke mesense pulo tangte hala sitame chokche. Non abang ilitum chethan amang neli opinion. Neli hi banghini a candidate aphan select do. Neli pu jongjong ning kangsam mate neli kematha la overall lang lapen alanglitum banghini abangke haithe mesenji pu kematha candidate nanglitum aphan sitame nangthanponpo. Lapenke inut aphan abangke neli sitame jokpo. Karbi Anglong along politician pen anong kachethangnei komatlo pulo tangte lake non a CM Tuliram Ronghang. Lapenke dothulang opposition party pen anong nam kachethang klong lapenke kangtang kring pulo tangte lake IAS retired J I Kathar, APHLC a president. Alanglitum abangke anong nam chethang klong, arahi sitame theklong. Lapenke kehaiji sitame a chance hepik. Diphu LAC pen abangke ilitum jongsi pangbar damlo pulo tangte la kadokave candidates aphan langlaplo pulo tangte apun achak ke IAS retired J I Kathar alangliphan helo. Neli kematha ateng ke neli opinion ma chokchedet tahaiji. Alangli ahut pen ahut ke lam ningje chap ningje pru lahai ke do tahaiji mene. Sitame alang ta inut thekser abang pusi neli abangke mathaponlo. Sitame isi the tan a question ilitum angbong sitame methang methang sitame charju thunang helang. Kopi pulo ingte BJP aphan ning samsedet ke, kopi pulo BJP aphan pinangnelo puke. La Diphu LA along pulo tangte. Hala pulo tangte ilitum isi pen isi a point namnang lapenke a point do tahaiji, lapenke konane keng namdedet tahaiji mene sitame isi a point abangke kedamtang ta MLA already BJP pen abangke do-etlo. Sitame alanglitum kopi pilo kevan thek prekjek ason, Karbi akhei kadokave aphan sitame memesen ason kopilo ilitum ketheklong. Hala sitame ilitum mathadam nangkokpo. Lapenke kedamtang alanglitum MLA dobom ahut sitame, BJP atum MLA dobom ahut sitame, nane land issue ilitum kadokave sitame arjulonglo di border issue he. Border issue aputhak sitame kepachunpon thekpon long-e, athe border along ko-an ne hadak monit sitame thibomlo, kaike sitame suluk sudak kaphere pen loksi hadak border along abangke kedoloklo. Halahai a problem sitame solve pameme. Lapenke dothulang Article 244A alam ta ko-ansi, ko-an angdeng ansi Assam Assembly along kachingvaiponlo. Hala sitame satisfied fe. Neli jongjong abang nanglitum satisfied tahaiji. Lapenke itip ne, tipni ne paklangdun tahaiji sitame thangnat a result avelang. Kopi pulo pulo tangte klempon thekthedet pulo, chedan thekthedet pulo. Lapenke point number 2 abangke IAS retired J I Kathar la APHLC along president alangli abangke arta abangke dopiklo. Alangliphan non le a chance pipe te mentusi a chance pilang lapenke lapunat a party BJP kehaipi Niso Terangpi alangliphan jongsi langlo pulo tangte alangli ke mo kevangjilang arni mate mo future sitame alangli abangke apor dolang, a chance dolang election along ke contest ji aphan. Sitame akehai IAS retired J I Kathar alangli abangke arta abangke dobomlo, sarbomlo, kribomlo. Laso pusi non itum BJP aphan pahailo pulo tangte kedamtang koson ma, halasonsi itum thekpon nangpo. Dak prekjek ason ma ke ilitum theklongledet tahaiji. Apot lasi change nangji pulo tangte, prekjek ason nangji pulo tangte ilitum kelar sitame kenangsot. Lapen kethek jongsi langdamlo pulo tangte la kadokave pen, la non candidates do-an sitame, la Diphu LAC candidates do-an sitame, kethek mate aron kethekser abang jongsi langdamji pulo tangte lake IAS retired J I Kathar. Ajat le chethan sitame alangli abangke aron atang abangke thekser. Konane konane ke kelele ke doji sitame alangli aron abangke thekser. Lapenke alangli kachedanji, alangli a courage sitame do. Laso pusi alangli ke inut IAS retired abangphulo. Lo mane aron sitame kethekser abanglo. Ajat le chethan sitame alangli aron kethekserlo. Lapenke arta dolo, ardi sitame dolo. Lapenke alangli inut thekser abang pina apot alangli isi prekjek pen pine sai klem tahaiji pusi ning kachethe dolo. Laso pusi neli jongjong kematha ke alangliphan at least one time abangke chance pime. One time chance pime alangliphan. Athe alangli kethek an ajakong pen papaklem langlang si nangpo. Athe kedamtang sitame di keporhi do-o-o thekpikpik pu atum kali sitame MLA chemanlo. Lasi non abangke inut to IAS retired alangli ajat le chethan sitame kethekser abanglo. Lasi lason amonit atum aphan sitame chance pinang ma pu. Neli jongjong kematha ke. Assam Assembly along sitame hur pachudu thek nangji mati. Ma koson. Ilitum thek bononglo Karbi Anglong sitame alangli ke hur pachudu titi Bongo Sena pu pen nanglok ke. Bongo Sena pulo tangte ilitum abangke kadokave ta chinilo lake komatlo kepaklang cheng. Dak Karbi Anglong ke pulo tangte alanglilo. Lasi alangli ajat abidi pen sitame hur pachudu thekser titi. Laso apotsi neli ning kethe abangke hala Assam Assembly along sitame alangli abang hur pachu thekji ma pu. Lasi dak Diphu LAC abangke neli favor abangke la IAS retired J I Kathar aphansi ning samlo labangke neli jongjong kematha abangke inut thekser abang ni lo kecharli aron sitame thekser nangji la, degree sitame do nangji pusi neli abang matha. Labangke ilitum chethan amang, Rongkhang LAC hadak sitame neli kematha dam alangli hai asonte chokji pu kematha dam do. Nanglitum abang bangso alam nanglitum aphan nangkethan pen neliphan sitame BJP agent pu thaiji sitame nanglitum ningje ta chok, no problem lake. Sitame neli kematha dam ateng pen pulo tangte hadak abangke ilitum CM Tuliram Ronghang alangli le hai asonte mesenji pusi mathalo. Labangke kehaiji sitame angring do alangliphan abangke. Labangke nanglitum kadokave sitame chinilo alangli active pik, fit pik. Lapen ke thek sitame thekser, alangli English thekser thaiji sitame politics abang pathu thekser. Lasi lason amonit sitame kenangsot, re lotjot. Neli alangliphan kopi pusi active piklo pulo tangte alangli kam keklem, party akam keklem sitame dode sangse titi lapen ke kedam an sitame alangli prekpik, active pik lapen ke fit pik. Alangli gym damver, pone pi pone. Lapen ke chepabi sitame chepabi hek ta thek. Chepabi hek ta thek mane bangphan sitame respect pi ta thek. Alangli kaike kepiver ne pipe ne sitame pen anason prekjek pen alangliphan thek pononglo. Kedamtang sitame alangli chair parputan hala sitame ilitum thek pononglo. Kadokave rong arat atum aphan hadak kerap kachohang dam atum aphan kachingki chethan dam ji aphan kedam atum aphan alangli pilot chair keron kebak hala sitame ilitum thek pononglo. Lasi lason a-leader kehingno pu abangke ilitum jongdam un-e. Lason kachepabi thek sitame kenangsot. Lapen ke alangli keduk kelak monit atum kesung keboi ahut sitame ilitum thek ponlongverlo social media along. Alangli rappiklo, rapre kali, rappiklo. Alangli sitame chothailo mene. Sitame alangli ta chepaduklo, cho sitame cholo lake, madu sitame chopo. Sitame kalanglo excess abangke chochude nangpo hala sitame kechepakeng nangji sitame kenangsot dei, corruption sitame emethang. Leader amethang methang si chematha nangpo labangke. Pirthe ke monit kedoverve neli la-an akhi ke-ong pichoipo pu mathasi, la-an sose si rat aphan sitame rap nangpo, rat atum aning kehang kopima hala abangke klempi nangpo. Alangli kadokave mesen la strategy an sitame mesen. Sitame la corruption aputhak jongsi chethanlo pulo tangte neli ke 100% alangli corrupted pu abangke neli ningje damde. Sitame madu sitame corruption klem pusitame hala abangke methang methang si corruption keklemkleji aphan bor-i ponbom nangpo. Lalo pulo tangte rat atum sitame aning sampo. Lachot ta kalilang, jakong kethenei abang alangli sitame aning sampo. Labangke nanglitum mathatha, non alangli ke CM arpu si dengbomlo labangke menmen alangli avedetlo pulo tangte ilitum dono dakji ason labangke chelangno dakji ason. Athe alangli ke inut CM keman tang abanglo labangke non pusitame alangli ke CM lang. Labangke la MLA along jongsi remdundetlo pulo tangte ilitum abangke asap-o chelangno dakji ma pu. Lasi la MLA along abangke alangli haidun asonte neli ketheklong kangtung abangke la ilitum J I Kathar lapen ke CM Tuliram Ronghang alanglitum assembly along dorap pen nangpo labangke lam chedan nangpo ahut pen ahut. Lalo pulo tangte itum lang mesenpo. Opposition party sitame ingtangkring nangkokji. Opposition party avepin apotsi non abangke chokchedetlo. Hala Assam Assembly along sitame opposition party avepin pu BJP amonit side, a MLA side pulo tangte kosonlo lake. Chokchedetpo. Laso apotsi representative ilitum la opposition party pen sitame do nangji, lam kachetorko punon, lam kachedan punon, a rights aputhak kachesong punon, Article 244A alam aputhak kachedan punon, asap-o memu chotpo. Opposition party atum jongsi haidunlo pulo tangte, sitame isi a party hailaplo pulo tangte asap-o kasiksaklo thaiji. Nanglitum kopilo kematha, neli kipi opinion. Nanglitum adhek atum abangke neliphan abang BJP agent pu thaiji, adhek atum abangke APHLC supporter pu kaningje atum sitame doji. Nanglitum ning haling comments piknon. Labangke kaprek kaprek LAC dolang, halahai aputhak abang neli ningje damdelo. Muthe la banghini abangke haite asap-o atomon abang prekchetji ma pu. Along kaprek abangke nanglitum kopilo kematha, along kaprek aphan abangke nanglitum comments piknon. Labangke neli la-an idea ave, along kaprek LAC pen a candidate atum kopi koson ma ke, laso apotsi neli hala-an abangke ningje dam-o-elo. Puthot chetongthu nang kaprek video along, tumi thangme kardom.